Kɛ kɔr kä nɔmɔ cu tekɛ gua̱a̱th ti mi ji̱ Jews. Kä cu Yecu wä kä Jerusalem. Täämɛ kä Jerusalem tëëkɛ pul mi thiääk kɛ thok däät mi cɔal i̱ Bethesda kɛ thok ji̱ Ibru. Kä tëëkɛ baŋni da̱ŋ dhieec. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ tɔ̱ ji̱ juɔ̱ɔ̱n ti ŋuan thi̱n, ciöör kɛ dua̱cni kɛnɛ tin cɛ nɔ̱ŋ. Kä liɛpkɛ ni wal pi̱i̱ni kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱n la wä jääk Kuɔth Nhial rɛy puɔ̱ɔ̱ny. Kä la jakɛ pi̱w kä wal. Kä ram mɔ ci kɔn wä rɛy pi̱i̱ni mɔ la gɔaa puɔ̱nydɛ kä liaw in tekɛ jɛ. Te ram kɛl piny thi̱n mi ci tekɛ liaw kɛ run 38. Mëë ci Yecu jɛ nɛn kä cuɛ jɛ ŋa̱c i̱ cɛ jääny ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛ jiök i̱, go̱o̱r ɣöö ba ji̱ jakä gɔaa? Wut ëë tekɛ juey cuɛ wä i̱, Kuäär, thilɛ ɣä mi naŋ rɛy puɔ̱ɔ̱l mi ci pi̱w rɔ wal. Kä min ŋuɔ̱ɔ̱nɛ a wa̱a̱ bi raan rɔ̱diɛn ɣä cu dɔ̱ŋ. Cu Yecu jɛ jiök i̱, jiɛc rɔ kɛnɛ ko̱lu kä jäli. Kä ni ɛn gua̱a̱th kä ni ɛn täämɛ cu puɔ̱ny wut ëëdan gɔaa cuɛ ko̱l ɛ ka̱n kä cuɛ ja̱a̱k. Malɛ. Dɔ̱k kä cuɔ̱ɔ̱ŋdä. A kɔn la kɛ dup rɛw. Raan thilɛ raan. Raan duŋ ni thilɛ jɛ raan. Thilɛ wat. Thilɛ wat. Cuɛ rɔ kulɛ wä jiɛk wat. Ɛn wat ɛmɛ, a wat nɛɛni diaal thil cɛl wat. Mi lon nɛy diaal in thil wat ti kɛn kɛ wat. Wat ɛmɛ la lo̱c ni mɛr wanɛ ni ciaŋ kɛ nhök. Ku kɔn la yɛr nhök. A kɔn a yɛr nhök. Ti la kɔn radan a kɔn a yɛr kɛ yɛr mi di̱i̱t. Mi cɛ wä kɛ yɛr nhök kɔn a wi̱i̱ yɛn a gua̱n. Kɛ nhök la biɛ raar kɛ mär nhiam Yecu. Ni kɛ ɣöö ci mɛɛt ɛ dee nya̱a̱k kärɔ̱. Cuɛ mɛɛt ɛ par a kɛn ɛ nya̱a̱k. Mi cɔal a Lazarus. Kä ŋa̱th mi cua kulɛ ŋäth määthdiɛn. Ɛ ciɛ mani Lazarus thilɛ ŋa̱th. Ɛ riet da̱ŋ rɛw ti ca lar ɛ gua̱a̱th da̱ŋ rɛw. Ci Martha jiök i̱ duŋ mi ti̱i̱ wä kɛ nɛ dämanɔ jɛ dee li̱w. Ŋa̱th mi di̱i̱t duŋ ti̱i̱ thi̱n ɛ dee tuɔɔk kä bɛ li̱w. Ŋa̱th kɛ ji̱th ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wa cuɛ rut. Mi ci mɛ ri̱i̱ŋ ɛ nyɔk kɛ ben yuɔr ɛ ciök nikɛ ci jiök i̱ duŋ ti̱i̱ wä kɛ nɛ mɛ. Mɛ ala dämanɔ cɛ dee li̱w mi wiɛn i̱ Yecu. Ci mɛn ɛ dee nyaak. Mi ŋa̱th kɛ jɛ kɛ kui̱dɛ. Pa̱a̱r ɛ mɛɛdɛ. Mi kɛn nyaak, but jɛn i̱ cɛ dee nyaak. Nhök mi di̱i̱t. Jɛn nhök waŋ kɛnɛ ciök mi la yat dɔ̱ kɔth ɛ kä mɔ bɛ lo̱o̱ny bi wä wi̱i̱n ɛ waŋ kä ka̱n ɛ kɔth ɛ kä. Ŋurol ɛ waŋ. Ŋurol ɛ kɔ jɛn ka̱n ɛ kɔth ɛ kä. Bɛ wä pɛn ni nhial kɔŋ bɛ wi̱i̱, wi̱i̱, wi̱i̱ di̱i̱t. Kä ka̱n ɛ kɔth ɛ kä jadɛ piny. Nhök mi lɛm. Aleluya. Amen. Cä ŋi̱i̱c luaak mɛ thi̱n cä la jiök kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäkä mi dee däk ciek ɛ tɛ̈. Thilɛ jɛ. Mi ti̱i̱t dee ci ciek ɛ tuɔɔk kä ka̱n ɛ däk. Thilɛ mi kɛ jɛ gölä. Kui̱ci mi dee bi däk ciek. Kɛ ɣöö mëë ca tuɔɔk kɛ i̱. Cɛ li̱eŋ nööŋ cieŋ dhɔr Adam li̱eŋ mi thi̱n. Cieŋ mi li̱eŋ nööŋ cieŋ. Kä guic ciek ɛ tɛ̈ däk kɔn ɛ gua̱a̱r. Kä ciek ɛ mi cɛ nööŋ li̱eŋ cieŋ. Kɛ lo̱kdɛ kɛ riet cuaatɛ. Cɛ ɣɔw di̱i̱t ɛmɛ min nyuur kɛ kɔn kɛ kɔn mi nyuur kɛ kɔn ɛ ɣɔw di̱i̱t ɛmɛ däk ɛ ciek. Ciek wut mi cɔal Adam. Tɛ gua̱c ci jek thi̱n cua däk. Ɛ? Cua päl in duer di̱i̱t ɛmɔ Adam. Duer di̱i̱t ci li̱eŋ nööŋɛ ci na da̱a̱k kɛ Kuoth ci ti ŋuan cikɛ la̱t ci juɔt nööŋ ci ti ŋuan cɛ na jɛ a ba na tuk. Kä ka̱n ciek ɛmɔ däk cuɛ jek ɣöö kä Baibol kɛɛliw thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee däk ciek. Mi ci kään ni a ka̱n ɛ däk a Adam. Amen. Cɛ jɔɔc inɛ. Cɛ jɔɔc mi go̱o̱ri ciek go̱o̱ri riɛk. Kɛ ɣöö ciek bi kap ben rikɛ. Bi rikɛ kap, bi rikɛ ɛn kap. Ala risk. Mi go̱o̱ri bi kuɛn riɛl rɔ kä kɛ kap rikni. Bi rikɛ kap, bi rikɛ kap kä bi rikɛ ɛn kap. Lät Adam kɛ kä wi̱i̱dɛ cu li̱w ni jɛn. Mëë lät ciek kɛ cɛ Adam nɛ. Mi go̱o̱ri jɛ bi ciek nööŋ cäŋ. Cu lɛ diɛɛr kɛ ɣöö bi lia̱a̱ ji̱ kɛ kɔr ciek. Cu lɛ diɛɛr. Cu lɛ diɛɛr. Cu la wi̱i̱, cu la wi̱i̱ rɛp. Cu lɛ diɛɛr kɛ jɛ. Kɛ bi ŋäc rik diaal ɛ bä tuɔk tɔ̱. Bikɛ pɛn wi̱i̱ tɔ̱. Thilɛ wi̱i̱ ram bikɛ wä pɛn. But gɔɔy diaal ɛ bɛ tuɔɔk tɔ̱ bikɛ pɛn dee. Nyɔkä yɛ ŋut ɛmɛ kä Nuääri mi ci ciek kuɛn. Kɛn mɛ bi na bi wä bi na ba ciek kuɛn bi ŋut kɛ la̱t. Kɛ run cäŋ yiɛth ɛn ma yiër. Ɛn la yɛ ka̱m kɛ cɔwdɛ. La yɛ ka̱m kɛ cɔwdɛ. Lakin bɛ raan näk run bä. Haleluya. Gua̱a̱mɛ ala wut ɛmɛ thilɛ jɛ wat kä thil ram jiöth ɛ nhök. Ti puɔ̱nydɛ kɛ liaw. Thil ram naŋ a duel wal. Guic a duel wal ce̱tkɛ nɛmɛ duundɛ thil ram naŋ a duel wal. Kɛ ɣöö ji̱n mi tɛy mi ci tuɔɔk kä ji̱ la ya ka̱m a ruac mi di̱i̱t cieŋ ci li̱w ni raan cieŋ la na a go̱o̱rä bi na ruac. A go̱o̱rä bi na ruac kɛ ɣöö cɛy-tan la a go̱o̱rä bia thokdun duec. Ram kɛl kä ruac ɛn kä thokdɛ duec ni yop. Känɛ thokdɛ duec kɛ ɣöö cɛy-tan mi tëëk mi cɛ tuɔɔk la a go̱o̱rä bi thokdu duec. Bä ram kɛl kä ruac känɛ thokdɛ duec. Ɛn ni mi ci tuɔɔk kä ji̱ ɛ duec ɛŋu la na bɛli. Mi ji̱n Christian thil Christian mi ben na. Ala wut ɛmɛ guic ɛ duel wal cienä. Guic ɛ duel wal cienä kä cɛ gɔaa kɛ ɣöö jɛn thilɛ wat mi la yɛ yor yiër. Nɛy diaal ci na ben wi̱i̱ puɔl kɛ watkiɛn. Mi ci pi̱w rɔɔdiɛn wal la käp ni raan bi yor yiër. Bi puɔ̱nydɛ gɔaa bia loc cäŋ. Ba raan mëë cɛ ben wi̱i̱ puɔl kärɔa thilɛ jɛ wat. Kä thilɛ mi nyuuth ɛn wi̱i̱ puɔl. Guic pi̱w ciën nɔ duŋni mi ci mi jiäk rɔɔdɛ wäl a cäŋ cɛ nɛn kɛ nhiam kɛ ɣöö jɛn cɛ kulɛ nɔŋ ni lɛt kɛɛliw mi cɛ wä jiɛc rɔ wee rɛy puɔl. Jɛn la jɛ a dhaŋ kɛ ni kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ cɛ naŋ run cɛ naŋ diɔ̱k wi̱cdɛ bädäk. Liɛw cɛ te puɔ̱nydɛ kɛ run jiɛn diɔ̱k wi̱cdɛ bädäk bɛ thil ram cɛ bɛl. Bɛl ni puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ thil ram bɛl. Kɛ ɣöö bɛl kɛ na jɛ la yɛ no̱o̱ŋ liaw. Mi bɛl na dee cu naŋ duel wal tuut dee cu naŋ duel wal ŋa̱k. Gat way dee tekɛ America mi tin ɛmɛni bi li̱w ci bä kään jɛ. Li̱w ci bä kään bɛl bɛ inɛ. Bi bɛl ji̱ naŋ ni piny. Amen. Amen. Ji̱ naŋ. Cɛ rɛ ram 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 kui̱ te pal nyam bi mi cɛ kuɛ. Kä kuŋ rɛ ram jɛ ɛn a lat luun ba nyɔk a lat. Mɛ jiɛk ya ca lat kä pal. Ɛŋu ram mɛ jiɛk dɛ kɛ jɛ? Mɛ jiɛk dɛ ɛŋu ram mɛ jɛ jɛ? Mɛ jiɛk dɛ mɛ cɛ lat kuay la ram. Ɛŋu ram mɛ jɛ mɛ jiɛk dɛ? Kä jɛ mɛ jiɛk mɛ cɛ lat kuay la ram mɛ jiɛk dɛ. Wi̱i̱ ni luc mɛ. Ɛŋu ram mɛ jiɛk ram? Malɛ. Malɛ. Ram mɛ cɛ wut mɛ nyuɔ̱n nhök. Ram mi cɔal i̱ Yecu. Wutdä ŋäcni dɔ̱ŋ pi̱w lɛ kɛ raw wäl. But kui̱c ɛ Yecu la raw wäl ɛ ko̱dä kui̱c. Cɛ ŋäc. Ŋäcni rɔm mi wäl rɔ bɛ wä wäl rɛy pi̱i̱thi. Ɛn mi dee raw wäl i̱ ciaŋ la raw wäl rɛy pi̱i̱thi. But ɔ tiɛm mi la raw wäl ko̱dä. Cɛ te wi̱i̱dɛ. Wee bi Yecu rɔ kul wäl i̱ kam cuŋni kɛ cɛ ŋäc. A thil yiër. Ɛ ɣöö bi gɔaa, ɛ ɣöö bi baŋ ku ben ko̱o̱dä. A cikɛ jäl kɛ te raan, ciɛ ŋäc ɛ tɛ̈ɛ̈n. Riɛŋdu, baŋku, gɔyku, ɛ ɣöö bikɛ ben baaŋ, a thil ram te te thi̱n. Ciɛ ŋäc ɛ tɛ̈ɛ̈n. Ŋäc inɔ dɔ̱ŋ bikɛ ben ɛ gat, dɔ̱ŋ bikɛ ben ɛ ŋak, bikɛ ben ɛ ŋak, bikɛ ben ɛ ŋak. A lar ji̱ cäŋ duel gɔ̱rä di̱t wä thi̱n di̱t thuɔ̱k duel gɔ̱rä, kä ci la dee jɛ. A la wi̱cdɛ kɛɛliw mi tëë kä ɣöö bi riɛŋdu ben ji̱ mi wi̱i̱ duel gɔ̱rä. Ci pa̱. Wi̱cdɛ cɔal i̱ Muthɛ. Cɛ gɔ̱a̱r kɛ 40 years kä palace. Gɔ̱a̱r ni ŋu? Gɔ̱a̱r ni kuäär. Guicɛ ni kuäär guɔ̱n, kuäär guɔ̱n dɔ̱ɔ̱n guicɛ ni yɛ ɣɔk. Kɛ jɛn kɛ nhial mi bum bum lɔ̱ŋ ca thok man ca kɛ wä ran. Ɛmɛ kän wä ni man wi̱i̱ kɔam dee a lar ɛ gat ɛ wi̱i̱ kɔam. Guicɛ ni kɔm guɔ̱n dɔ̱ɔ̱n ɛ ɣɔk. Duŋ ɛ cäŋ mi bum bum thok duɔ̱n gɔ̱a̱r ɛmɔ. Cɛ lat bä mɛ jiäk mɛn ɛ tɛ. Cu raan kɔn thok global study. Kä politics. Cua ku lɔ wä ma däbä yieen däät. Cua ku lɔ wä ma däbä yieen däät. Aleluya. Ma däbä mi yɛ jek a yieen däät. Ko̱r wä ni thuk ɛ yo̱o̱ ran näk ɣöö rɔ bar media. But assignment ɛ bɛ wä ma däbä. Cua wä ma däbä lö bi wee yieen ni det det kä ɛn go̱o̱r thuk. Ram mi ci thok duel gɔ̱rä cu ku lɔ wee yieen däät. Cuɛ det yieen kɛ run 40. Thilɛ la dɔ̱diɛn mi jiäkä. Kä jiɛn ɛ run 40, plus 40 yieen däät. Mëë cɛ ku cop 60, ci Kuoth jiök cieŋ mɛ näk rɔ gɔ̱a̱r, ci ɣöö bi gɔ̱a̱r. Ɛn mɛ kɔc ilɛ mɛ dämi mɔ yieen däät. Ɛn kuɔ̱m mɛ dämi ni ji̱ rɛy dɔaar. Ala muktäbdu ɛ ruk. Muktäbdu ja̱a̱r rɛy ruɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö ci ku ŋi̱eec kɛ jɛn diaal, nɛmɛ cɔalɛ thok di̱t, nɛmɛ cɔalɛ ŋu, nɛmɛ cɔalɛ kɔak, nɛmɛ cɔalɛ ŋu. Ji̱n bi gaat muɔɔr ku lo̱o̱k rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ŋi̱eec ji̱ kɛ jɛn kɛ tit kɛ ɣöö tëë ni bi wä lo̱o̱k rɛy ruɔ̱ɔ̱p mɛ. Ku lo̱o̱ jɔk wä kä ji̱. Ni tëë ci nyuɔ̱th nhök ɛ ci la̱t kumɛ diaal ɛ ci kä päl kɛ kui̱diɛn. Wä bikɛ wä buɔth ɛ la ji̱n. La ɛ guic ji̱ tɛth dee i̱ kuany ɛ la kuäär ciötdɛ nɔmɔ kä ci ciöt nɔk. Thil ram dee kuany ɛ la kuäär wi̱i̱ nɔk, ɛ la kuäär community, ɛ la kuäär county, ɛ la kuäär payam kiɛ kuäär warda. Ɛ ci nɛy tɔ̱ cikɛ lɔ ɛ nɛmɛ bi̱i̱ kɛ duɔ̱p tuɔth ɛ raar. Kuoth la bi min nhɔk i̱ jɛn bi kulɛ kuany wi̱i̱dɛ. Ci rɔ min nhɔk i̱ la ɛ luäŋ ilɛ. Cieŋ bɛ jɛ la ɛ luäŋ kɛ lɛn. Kɛ ɣöö nhɔkä ji̱. Aleluya. Aleluya. Guic ɛ wut ɛmɛ. Cɛ ciek kɛ mi kaw la päl. Cɛ nyam ni diɛl ɛ wä jek rɛɛk. Kä nyam la tueth, gua̱n tueth ni. Cɛ tok ɣöö cɛ lɔɔk kɔ päl, päl lɔɔk kɔ kä cɛ yɛn kɛ lät, kä cɛ yɛn kɛ lät, kä kɔ ci cuɔ mat jek. Mɛn ɣöö cɛ cop ni, mɛn ɣöö cɛ cop ni kɔ cɛ pakä cäŋ Kuɔth, cɛ pakä cäŋ Kuɔth rɔ, cɛ nyɔk pakä cäŋ Kuɔth rɔ, cɛ yɔ̱a̱r raar raar. Kɛ ɣöö tueth nyam ɛ jɛ. Nyamɛ bä mi ci wut ku wä kudɛ wä kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ go̱o̱rɛ ni yɔ̱ɔ̱k rɔ thilɛ mi go̱o̱rɛ la wi̱i̱ a tiɛth ni ɣän. Tramadol ti kɔn bɛ tiɛth ni kɛ ŋän raan kulɛ mɔ cay kɛ raan kulɛ nyaŋ. Raan yuni yɛn raan yɔ yɔ̱ŋ bɛ ni cieŋ bɛ jiɔŋ ni ciek dɛ wuɔr rɔ cieŋ ma cɛn go̱o̱rɛ bɛ yɛn dhɔr ni kä cikɛ dap gat raan yɔ̱ŋ. Cɛn go̱o̱rɛ nɛn ci dhɔr ni ci lɛ thuɔk ni kulɛ cɛ jiɔ cɛ thuɔk kä nhök mɛ wa ca thukɛ cɛ jiɛ kä nhök ti la thukɛ. Jiɛni cɛ ciek kok kɛ path bi cop diɔk ŋuandiɛn. Cɛ ciek diɔk ci guic ɔ jiɛn nhɔk kɛ kuak alɔ. Kɛ ɣöö tuɔk ci kɛ lo̱k jiɛn. Dhɔrun jiɛkɛ. Moc rɔ kɛ mɛ go̱o̱ri cieŋ. Mɛ go̱o̱ri, mɛ go̱o̱ri ba nhɔk wal jiɛn lo̱ŋ cieŋ. Ɛ thur bi lɛ ŋu naŋɛ. Cieŋ go̱o̱ri bi nɛn dhɔr ɛ wal. Wai nɛn dhɔr ɛ yɔk kɛ thiaŋ bi naŋ. Moc rɔ kɛ kɛl nhɔk i̱ lo̱ŋ mɛ cieŋ mɛ lo̱k jiɛn kɛ jɛ mɔ naŋɛ. Ciek jɔak kä cɛ gɔaa mi ciek ku jiök i̱ moc rɔ kɛl nhɔk cuɛ wä cuɛ ben cieŋ kɛ cieŋ dee la tɔc kɛ jɛ cuɛ tɔc kɛ niɛn. Ciek ku cɔl i̱ nyiee ma da̱rä cɛ jiök biɛ lɔ̱k ɛ wut. Ɛ wut kap ya kap ya kap rɛy thɔr biɛ. Ɛ thɔr biɛ gak piny cɛ naŋ cɛ naŋ cɛ naŋ wut lɔ riɛn cɛ wä tɔ̱ ni wi̱i̱ alga. Ɛ dhɔr man. Ɛ rɔ ma tɔ̱ cɛ cɛ ku kɔn cɛ ku kɔn cɛ pi̱i̱ kɛ rɛl kɛ kɛ ti diaal cɛ kɛ rɛl kɛ. Kɛ ku nyuur ar kuɛ mɔ nyi man. Mi cɛ kɔn thiaŋ gual a kɛ rɛl yɛ ku kɛ. Thilɛ rɛ kɛ bi kui̱. Jɛn bi yɛ jal mi ci jɛn ceiling duël. Jɛn bi kɛ kui̱ mi ci jɛn ta̱a̱ na tekɛ duël. Na nyal jɛ bi wan dɔɔr cɛ kɛn. Cɛ kɛn. Ci mual yan piny ju piu lu ju lɛl kɛ kal bi ju kɛ ci ko lakɛ. Cɛ jɛ ti kɔn ita. Cɛ jɛ kä tuɔk kɔn tuɔk kɛ tɔ̱ nyini. Ɛn kan cop cɛ walɛ. Cɛ jɛ kä jɛ liɛn na. Kä dhamanɔ cɛ jɛ dhamanɔ dɛ. Kä wun nɔŋ thi̱n ɔ. Cɛ jɛ ɛn. Kä wun nɔŋ thi̱n ɔ. Cɛ jɛ kä min cɛ jɛ kä min dhɔk i̱ lo̱ŋ cieŋ. Naŋ duun i̱ wuɔk i̱. Thilɛ mi nhɔakä cieŋ mi gɛr ji̱n. Kɔn nhɔakä ni ji̱ nhɔakä a cɛ kɛ pa̱ny. Duun i̱ bɛ nhɔakä cɛ duun i̱ nhɔakä. Balɛ. Balɛ. Ɛn thilɛ ti mi go̱o̱rä nhɔakä cieŋ, thilɛ mi go̱o̱rä nhɔakä cieŋ, nhɔakä ni ji̱ cieŋ. Ku ɛn kɔn ji̱ ɛ kɔn dee tuɔk cieŋ. Nhɔk kɔn rɔ nɛ, thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r, thilɛ kɔn thurbil, thilɛ kɔn gaat. Mi nhɔakä cieŋ mi mɔ. Ɛn ci jiɛn kä ɛ ji̱n, ɛ mi ci nööŋ. Kiɛ nɛn ɛn dhara. Ɛ ji̱n ɛ bi lɔ jɔk. Rin mɔ wi̱i̱ dhara wi̱i̱ lɔ jɔk. Jɛn ɛ kɛ mɔ. Aleluya. Dee lɔ jɛ ti tɛ. Cɛ jiɛ bɛ. Bɛ kɔn kulɛ wä dhɔr mama kɛ ban wä dhɔr bi kɛ. Cɛ ku la ti diaal cɛ wä ciɛ. Tɛ rat dee diɛn. Mi yɛr in dɔ kɔkɔn. Ram mɛ jɛn ɛ jɛn. Cɛ la. Kän kɛ dam mɛ ci kɛ lo̱k mɔ. Bi raan nyuɔ̱th nhök ni. Kɛ raan mi ci wi̱cdɛ bɛl cu bɛl i̱. Nyuuth ni ɛ duɔ̱ɔ̱p. Kɛ dee wi̱cdɛ bɛl i̱. Amen. Amen. Cu thok ni puɔ̱ni. Ɛ cɔw dee tëënɛ, cɔw dee tëënɛ, cɔw dee tëënɛ. Lat ni jɔ̱ɔ̱r. Mi wee kɛ wä liŋ bia gaar ɔ nyɔk. Go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱p bi wi̱cdɛ nööŋ. Ram raan Kuɔth ram pɛl pɛl. Ram pɛl pɛl. Wut ɛmɛ. Mëë ci Yecu ben wi̱i̱ puɔl cuɛ jɛ wut cɛ jääny. Kä thilɛ wat kä thil ram nyuuth nhök. Mëë cɛ Yecu nɛn. Ɛ guic ɛ wä kä Yecu. Ci Yecu ɛ jiök ji̱n, go̱o̱r ɣöö dee jakä gɔaa. Cuɛ lat ni report kɛ. Cɛ jiök i̱ jɛn kualɛ lɛl wi̱i̱ puɔl. Min kualɛ lɛl wi̱i̱ puɔl ɣöö dee gɔaa. Duŋni ɣöö nɛ ta̱a̱ kɛ kɛl mi bec. Ɛn thilɛ Hawa kä thɛrɛ mi nyuuth ɛ nhök. Cäŋ cä pi̱w nɛn ɛ cikɛ rɔ̱diɛn wal ɛ cakɛ nɛn kɛ nhiam. Kä kɛ ɣöö thiɛk puɔ̱nydä thɛrɛ mi la yor yiëër. Kɛ ɣöö thiɛk puɔ̱nydä gua̱a̱th mi kualɛ wee lɛɛr rɔ määth la ga̱ŋ kɛ rɔ̱diɛn. Bɛ rɔ̱diɛn bɛ raan ɛ yor yiëër. Ɛn däm bɛ gɔaa. Jɛ lo̱ŋ ɣɔw ca jäny. Duŋni ɣöö bä kɛɛliw tëë kä ɣöö di ɛ jɛn gua̱a̱n dee tëk ji̱. Ɛ jɛn canɛ gɛr ɛ jɛn. Ci Yecu jiök kä ku gɔɔy lɛ go̱r. Cɛ wee jɛ report cɛ kuën ji̱. Go̱r ɛ gɔɔy duŋni ɣöö thɛrɛ mi ji̱ kä gɔɔy kɛ tetdɛ. Gɔɔy ca ji̱ kɛ tetdä. Te mi ŋäth ni ɣöö bakɛ ji̱ luäk. Mi ŋäth ni ɣöö bakɛ ji̱ luäk. Ba ji̱ luäk kɛ ciëëdu, ba ji̱ luäk kɛ ciëë muɔɔri, ba wä jɛ nɛmɛ, wä jɛ wi̱i̱du. Wä jɛ wi̱i̱du. Kän kɛ ran ben kɛ ɣöö ba lät kä. Bee kɛ ɣöö ba na lät kä. Carɛ mɛ wä jɛ yiëë kuɔnyän. Ŋot tëë wi̱i̱ wut nɛmɛ kä cɛ Yecu nɛn. Ɛ guic jɛ nɛ lat ɛ ɣöö duŋ tëëkɛ ram luäkä. I̱ ciɛ cä cop kä mɛn go̱o̱rä. Thil ram cop kä mɛn go̱o̱ri kɛ te raadä diɛn. Cop bikɛ tet Kuɔth. Aleluya. Yecu.